men tunang, men dugas papa berangkat, mama dija lah nih. Celepang, celepang yén makita. Pesuang, pesuang apang jang. Dadi gitu, celepang, celepang. Satu saja ngomong, tanya tumben ngayang di Gobalang. Om Swastiastu, sareng sami semeton riki. Bah, kenapa pandemi ngelarang niki? Om Swastiastu. Né mara demen ati ngayah dini. Cantik-cantik semua. Ganteng-ganteng semua. Aduh. Daweg titiang nembé niki tangkil ring Gobalang. Amun dumun jeg gelas gumi Bali jekjek titiang. Saking kauh. Lawar klumah ring Negara. Ngajan-ngajan nang malih. Ring Ten Bukit, Buleleng nika saking pamuter ring sami renteng Karangasem. Bangli, Klungkung, Tabanan, Badung. Méh mangkin tepang gumi sakadi mangkin jag ngaso titiang. Cocok adané pandemi. Uning pandemi. Sira uning pandemi. Pandemi nika padem is dead. Me is me. Me dead. Aduh, boleh telepon ling Aji Dalang. Halo, halo. Ngayah, ngayah di Gobalang. Nggih, utang dan uning ngayah napi kadang dia kemagening pas tumben maan konser jani. Aduh, Déwa Ratu. Kocap sesuunan jagi napak pertiwi ngantap titiang ngayah. Wong polih niki. Moga gonyak sareng ida dané ring Gobalang, jag nyantep. Apalagi tentang madué senior. Aduh, pang tan titiang ngamemel riki. Aduh, pang malu déh, bapak dulu. Nah, jana suwo gitu kéweh. Aduh, titiang ingin nyatua, gede niki semasa niki kan madué kegiatan, jelas sampun kegiatan. Magending, tan taén magending. Makarya susah. Dados titiang pangayah mangku, peh demen ati. Biarpun sepi, biarpun sepi, mangku polih. Polih tiang ngayah mangku dalem. Jag ngoyong di tengah kan jero mangku ten tiang gija-gija. Mara takon tiang jero kéngkén tiang kan mangku dalem jag di tengah méméh Déwa Ratu. Aduh pindah titiang malah. Pindah titiang malah ngayah ring mangku segara. Peh, kadi pun kulit. Bok kadi barak ngrenyes jag di pasih dogén. Aduh. Nah, mangkin jeg tiang ka ngayah dini. Malih bos, sira uning request. Tiang jeg ka magending, icén ten icén tiang ka magending. Mangkin tiang lah. Adi, kakao gedé lah. Jangan memeluk. Wéh. Enggak ada. Tut, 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 tut. Cang bedini. Tut. Cang bedini. Tut, disuangi banci, tut, bagus. Tut. Nu di jeroan. Iya. I Ketut nu di jeroan. Apa itu? Eh, nyén kaukin malu. Dut, dut, dut. Nu di jeroan. Mancing ya? Kan nyomanan kan. Iya. Eh, man, man, mara cang lah. Tut, tut, nu di jeroan. Iya, sakit gede. Eh, mererenang dua kelempung-kelempung mereren. Aduh. Pasing kenyel. Eh, adi jeg robah ci adan cang adi. Sing mara matakon kéngkén lampané, korin lampané. Ada di penasar. Raga lempidan mara suud pandemi, sing suud nén ba penasaran. Pelih ban ngaba tapal kéngkén jadi penasar kéné. Orin benyep kau tut, tut, tut. Kéngkén ci tut, kéngkén ci tut. Man, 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 gitu nah ké. Aduh, cang. Jumunin, jumunin. Duk, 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 robah. Jumunin, jumunin, jumunin. Nah, jemuin. Nyén kadenan ngabobok ke pitu. Man! Pesuangi banci, Man, pesuangi banci, pesuangi banci, Man. Ba, cang boling tuni dini, Blay. Bah, ngon cang. Ngon cang di kedatuan mara, bah, lawar pejabat ada. Eh, lawar pejabat kéngkén? Lawar nu paling enak tuh beliu. Beliu pokoknya enak tuh lawar pejabat. Kopi ada. Ci adi sing nyak ngidih-ngidih apa? Ci puasa ci né? Sing ja puasa, cang sing nyak, sing cang nunas mara. Nén mara ja kawaden kresek. Apa mulih kucu, kurenan, panak, pang amah. Ya dini yang aja, sing dini aja amah. Makurenan cangé apa lek-lek ke rumah. Mara ketunas ke Déwa Aji, daweg tiang Déwa Aji niki, apa Nyoman. Ados ten nunas. Nak ipun mau brata. Apa? Nak ipun mau brata. Ai, idupan cang mula. Oke, maksud. Mula idupan cang mau brata. Nyén sing uning. Bebalang. Di Bangli ya? Bangli. Mungkin. Udah tahu banget ya. Merana merono semua tahu. Apa merana merene? Merono, merono, merene. Nah gitu, Bu. Dia cang ajak ke merana merene. Aduh, mara, mara kat satuang ibu ini sih gitu. Ada gitu. Aduh, jag. Eh, lu, kéné, kéné. Adi. Oh, orang adi pandemi kéngkén. Nunas sampura malu kén kakak. Ah, nunas sampura kéngkén. Aduh. Kat cai-cai yo. Nah, dadi. Tulah hidup. Asal bo menek pergino, biar tua. Cai kan nak agung sih. Dadi, dadi. Hah? Iya. Baba bani macai jani gén. Nén sumigel sing ane gaé ya. Mara kat satuang gén kekéweh ibu. Kéweh gén. Kéweh pidan onyo jejak gumi Bali setiap ada nelpon sing idang full, sing idang full. Patuh. Jani aduh. Ya, Jani Agung, kamu main pas Bali. Yén cang apa binané? Cang jak bijau cang taén. Bali kali kan biasa. Jani kan beseng taén. Duang tiban cang pules. Kau anci kena sing laku ci jani? Hah? Ida dané uning kenapa Pedro ten laku mangkin? Uning? Karena ten wénten drama gong. Ampun ilang drama gong, eh. Tapi tiang salut. Drama gong ilang. Ilang sih. Drama gong nu. Drama gong adalah ciri khas kebudayaan Bali. Ya. Apa yang dicita-citakan untuk penampilan kita menghibur masyarakat Bali terkenal karena drama. Iya. Wah, gé. Mara sing upaha, kéngkén. Kadén ci sing laku dramané, ané ajak cang ngigel ba sing ada. Timpal cangé betelah, ané uli Ubung, Raja Buduhé, Yudano, Yudano. Oh, Yudano, Yudano, eh? Bo di, anu, dadi DPR. Di Dalem Puri. Gangsar, Gingsir, nu ditu. Di? Di Merajapati. Aduh. Ada nu di Segara. Sing. Ngedat teng ben. Dadap, ciul mara nu di Segara konén makedetan. I Dolar, bo ditu negakin R3. Bo mlinggih rong telu. Cang nén malu. Cang demen pacang maan ke Dalem Puri. Eh, ngoyong, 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 Kak, ngoyong. Dodo mai, nu makalukan dini. Tapi nado nu krodét, nu krodét makalukan gitu. Wah, sedang perbaikan. Kéngkén sih. Eh, ngoyong, Kak, ngoyong ditu, hibur semetoné di Bali gitu. Itu ya? Oh. Apa itu? Bo kata, Betara. Bolot, cang. Apa itu? Yén ada utunan cang mapayas, Kakak. I Dolar bo di Dalem Puri, Kak, ben pidan kemu ya. Eh, nak cerik sombong ngomong. Yén cang kemu, nyak cai bareng kok kéto. Yén iya nyak bareng, ini mau pantik ngesik. Kehilangan encak nih, lo. Lo cang ajak kok. Nyengkar nang kerinding ke sana nih. Eh, ageng sih. Ajak ngayah borin da ngaba HP, da ngaba gadget tuni bo. Jero bendésa mengumumkan jangan ceklek upload. Aduh. Dong, mati. Aduh. Sing misi batu api lah. Aduh. Ngejar tuh, ngejar. HP rahasia. Ada sih. Aduh. Aduh. Sing ada ginjal ini. Capeknya tuh, borencang. Iya. Tuh. Wah, agam deh, Citro. Halo. Swastiastu. Nah. Ya, tiang di sini bebalang, di kénten, di jaba Pura Taman nih. Ngiring puniki Ratu, Resi Agung kénten. Nggih. Maaf, nyén nih. Ya. Aduh, yang tuni ngomong swastiastu sing. Maaf, oh, mama. Oh, mama, bangsat cicing, Ibu. Dong kéngkénang mentunang, men bugas papa berangkat, mama di jalan. Oh, lagi ke salon. Ngapain? Oh, kimbrat. Oh, kéngkénang, men papa berangkat, mama ke salon. Berarti mama dan papa kan ke Nusa Dua, toh? Simpang siur. Kéto, kéto cang lakunan, asal cang ilang, penting cang telepon deh, nah. Eh, maaf nih, ngajak I Joni Agung nih. Eh, oh, salah, mama, mama, ba amah éléng, kita kau lu. Mama, mama, ba amah éléng. Itu, mama, ih, aduh, I Ngurah ajak mulih mah. Aduh, bang, pesu nyanan tomplok montor nyanan. Oh, ajak mulih nyanan ka jumah, bang, amah ya. Oh, Dewi pada. Dewi tu bang pesu. Ah, adi udah di Dewi tu. Bang amah naké. Bangkung jangan tu Dewi. Bangkung katané Dewi. Aduh, ida dané sareng sami. Lemahné adané Pétruk, bangkungné Déwi. Konyongné adané, konyongné. I Ngurah. I Ngurah Johnson. Aduh, tenang aja, Mak. Nanti Papa suruh ngisi acara, apalagi ada Janger Maborbor. Habis itu Papa pulang dah. Apa? Ke kafe. Eh, bangsat, Ibu. Aku sayang sama Mama, Kak. Masa ke kafe? Ngundang papa kamu ngenteg sebeng. Masa nak karya ngenteg linggih. Oh, maaf, tenang aja, Mah. Ya, selamat mimpi, Mah. Nggih, bubuk, Mah. Nggih, selamat mimpi, salam. Nggih, salam cup, Mah. Wah, agam sih, loh. Kurangan, loh. Nu, cai luas kamu mai masih sing ada ngrunguang masih. Yén cang. Mara saja mekong. Uling di kedatuan majalan mai. Tiang si malu. Bapak Petruk sedori ka dibuka foto ji foto. Sing ada ngrunguang. Pedalem mungkin mat nak di bebalang mungkin ragan. Komplain ngerengam. Tiang sing ada nang jamu foto lebih dari Pragina sing ada jamu foto ngerengam si lagi. Sombong cai, mara ajakan foto, béh, ané cenik-cenik, béh, ané mone-mone. Jani-jani foto. Itu, itu. Bobo sing batang tau gitu. Dek mesual di tundon cai foto. Nah, bareng-bareng gitu. Nyonyoné dini mau mumpung. Ayo katos nyonyoné. Baik, karena ben telun cang mati ben bulan cang. Niki ida dané sareng sami, niki ampun resep awet muda. Satu, terus terang, dan kedua nguluk-nguluk. Adi nguluk-nguluk? Wah, tuni nak matakon. Kak, kuda umurnya? 58. Udah umur apa nang? Tuni kan ada nak cewek tuh nang bengko ngemain kok, Kak, ampun kuda yuswa mangkin. Hah? Muda Kak ngurang 58? Kena cang sing pang lebih muda lagi. Ya jani orang ibuné telung benang sing mungkin bangko orang. Ci ngomong mara cang matakon monto ké sombong ci rebut ci nak nik-nik cang apa bajang-bajang nak tua kéngkén kang wancang. Takonang. Kan, ya. Ini tuh dunia agung. Iya. Mustapel. Ah, ada gitu. Do metapel, betawang, oh, apa metapel, Anda punya ciri khas, saya Joni Agung, dari rambut, body, metapel. Ngomong, ya cang bedik ngatur. Mangda uning, mangda ida dané, pamedek sareng sami, niki metapel antara ragu, ya dan tidak. Yéning mangkin, tinang titiang, Mangdene Joni Agung asli. Anggen busana topeng. Tapele buka titiang. Setuju napi ten? Wah, cara pemilihan kelian. Cara pemilihan kelian, asal pun paling keras lah munyi setuju, setuju. Kita nak matur apa adanya. Tawang ci cang nganggo tapel jani. Adi kita di. Maksudnya? Karena cang sing bisa payas jelek cara ci to. Do makejang jemak kok gaene. Becang drama ngelek-lek milu mai wah gending-gending anake jemak. Wah, asal bedeke jemak gending kali, bisa mugurudukan makejang. Yen cang pidan, wah, yen kan dong, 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 aduh, makalukan, Petro, Petro, Petro. Ane muani meceki, ane luh melai jag-jag kene cang. Menjadi? Jani apa sing dungu-dunguan? Ada masanya. Biasa. Bangsat sih. Cang lah kayak gitu. Nah, bangsat ciwe yang penting. Kebatin men buka nih magending ya nih. Jani kene, lagu pada ciri khas ngelah. Nah. Kalau bapa sing orang ngeken, jani kembaliang ah. Bapa sing orang ngeken, gung jani nyemak gaene nih. Gung lagu ginang, magending reggae tuang ngot. Setuju napi ten itu dah. Cang jak kabedik kan cang matur ke pemedak enak guna bungut cange. Biar bungut cange metik. Sing bani ngerasang, mara metik, sing makiki. Sujatine niki Pak Petro I Nyoman, I Nyoman, sira Nyoman Brata. Niki nak ngempi ring Bangli. Pendatang niki. Uning aslen. Ih, suba ada catatan jadi catatan sipil. Uli je, Cang. Uling Lombok Barat. Lombok Barat itu. Lah ngomong Lombok Barat, cang sing taen kemu. Uning Lombok Barat? Aduh, kurang jos. Lombok Barat itu sing gigi. Bangsat kiwe. Sing magigi. Yen pidan kene nah, amur-amune tawang asane nah. Jani boleh Anda menghina saya, manusia seperti saya, walaupun umur sudah lanjut, tapi jiwa masih tetap muda. Oh, nah kali. Men jani, boy ilang kene. Sing bani orang ci. Yang biasa. Aman jani ci nantang cang magending. Ci pragina. Nah. Ci ngigel ya. Gampang. Cang aku dok kok ngae ngigel-ngigelin penyanyi. Tunjung Biru, cang ngigelin. Lagu anak-anak, mesti mejenggot kambingnya cang. Ciblak, ciblak. Es kojong. Sot kumis beli. Es kojong cang, bo. Sing ada nawang, zaman kuno tuh cang baru nawang. Uning nika lagu nika? Aduh. Kalau tani nguang sih, sing ora. Aduh. Nika lagunya beliau Sagita zaman dulu nika, niki ampun bapen dia ada di video, main video klip nih. Slap, slap. Oh, baru ingat dah. Baru kene dong. Nah. Dong, baru ingat tanggal. Tunan, eleng napi dan. Baru orang silap, silap, silap. Nah, cang, kayak nyilapin lah. Nyilapin es. Udang cang kamu mulai baik. Mangkin dadaran titiang, duaning puniki sampun cihna bukti. Ready, ayo. Napi acang magending? Gendingnya wénten penunas, pengarsa, napi bebas? Kesempatan. Kalau memang dipilih, kita ribet, bebaskan. Padahal tuh nih, padahal tuh nih ibu-ibu berkata, "Gung Aji, Gung Aji, lagu Celapang Pesuang tuh," gitu. Jadi bebas. Oh, yang ngejek, ngejek. Mai jek raos jaruh kan Celapang Pesuang apa, Dok? Mai, betara kamu sholat. Melengsek, ngapa gendingan Celapang Pesuang? Apa? Ininya apa? Itu tagih, oh. Oke, oke, dan iraga sebagai seniman kan mengisi, iya, memberikan, memberikan pikarsan ida dané sareng sami, dah, dan. Nggih. Mangdané madaging sira asih pangenan kayuné, napi karsan Iratu mrisibayang nagingin tepuk tangan untuk Joni Agung. Ah, mangkin alit-alit sané uning lagu niki ngiring dados sampun niki sampun ke jeroan. Nggih, ampun. Jos ngiring, jos. Ayo, mari kita hitung sama-sama. Satu, dua, tiga, mulai. Celepang, celepang yén makita. Pesuang, pesuang apang jan. Dadi gitu. Celepang, celepang yén makita. Pesuang, pesuang apang jan. Celepang, pesuang, pesuang, celepang apang jan. Celepang, pesuang. Celepang, pesuang, pesuang, celepang apang jan. Celepang, pesuang. Celepang, celepang yén makita. Pesuang, pesuang apang jan. Celepang, celepang yén makita. Pesuang. Yén sing makita, celepang. Oh, né cikal ngigel dini bareng. Nika ampun celepang. Sing jeg mabras-bresan. Jeg, jeg, jeg. Kéné gong bapa tua jeg énggalan seneng basang ning wang. Celepang, celepang, yén makita. Yén makita, mara celepang. Yén sing makita? Pulesan. Oh, plelos saya. Duh, gendingan saja tuh, apa kéngkén ngéngé. Aduh, kéné bang ajak pragina lek sing jangan teka ke konser. Men buat lagu tuh, ya semuanya. Celepang, celepang, yén makita. Oh. Pesuang, pesuang, apang jan. Celepang, celepang, yén makita. Pesuang, pesuang, apang jan. Celepang, pesuang, pesuang, celepang, apang jan. Celepang, pesuang. Oh. Yén makita. Celepang pesuangan mabras-bresan. Woi, ada yang si Alo nang lagu. Yén apa lagu tu nang asal pun celepang sepanan dong mabras-bresan. Dong, nang lagu kéngkén, banané kok lagu. Nah, ada sambung nih tau. Sambungané? Iraga manyama cara ngulatin tipat pang sing saut melahang nyelepang. Iraga manyama cara ngulatin tipat pang sing saut melahang nyelepang. Jani jorok nih tuh. Otak ci jorok mara ada. Men ada undang-undang pornografi niki tiang ten kena ida dané. Celepang sing porno. Yén ngaé tipat itu. Celepang, celepang. Sing porno. Pesuang sedikit. Sing kena. Né satu anak ngaé tipat. Ora, né nak ngaé tipat, gitu nak ngaé. Né jeg celepang pesuang, sing otomatis anak tua jeg pasti kemu laku naon. Jadi ijo laku antung ngasang, pedati solah jeg kemu. Niki nama karya tipat, celepang, pang ten saut, pesuang. Ora, nak ngaé. Anak tua uji né makira bangka né kena. Aduh. Ah, ané lénan tu. Anu lén, anu lén, anu lén tu. Ada mesti celepang pesuang cek sing temen gitu. Anu lén, anu lén, kayak ngalih liang ya. Ada kena. Ini tiosan. Ngalih liang, sing ngalih li. Oh, ngalih apa ya? Jak, bebongol-bongolan kerasan bina usah. Ngalih liang. Liang. Oh, kadang ngalih liang. Uning ida dané lagu nika. Sira uning. Sira uning, yang uning menyanyi dapat hadiah. Ngiring makin. Dadi ni sungai kayun. Oke. Ayo, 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 ayo. Kayaknya lagu ni tuh. Nggih. Dija ngoyong dah. Dia ngoyong dah. Iya saja. Mau keluar sing pengen konser. Mara bisa makena iraga, makejang dadi bakat kenehang, mangenehang ané tidong-tidong, tidong-tidong kan kenehang. Coy. Mara bisa makeber tegeh, setata nagih di beduran, setikingking yén bakat ungkuran. Set. Kebenetan kapegatang. Ayo, semuanya. Ngalih demen. Ngalih demen di aduh. Ngalih liang, ngalih liang di segere. Ngalih demen, ngalih, ngalih demen, ngalih demen di aduh. Ngalih liang, ngalih liang di segere. Ceng, ceng, ceng. Oh, yén sing ngajak Joni Agung, sing bisa magamelan kéné. Ora cong dompleng, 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 dompleng. Yén né sing tebel paé lima apa ngedet. Kondén mesti arak. Pasti tuh. Tagih, tagih nomor telepon tukang gong. Iya. Tiang né ajak ngayah, bawa lapor ya, Aji. Tiang né ngayah né, Bajak. Oh. Lah nomor. Nah. Jalan kirim dauh terminalnya nah. Oh, bén kisi-kisi lagi request, bén sih. Apa, bén? Apa, bén? Lagu tambah lagi, begini. Lagu, bén, lagu. Oh, Bungkul Pandan itu. Halo. Lo, ingat lo juga sebeda. Ada. Ada di Bungkul Pandan nih, betul. Eh, nah, pekak kayak itu pidana. Kak. Kuno nih. Jani anak muda, jani sing nawang Pandan, Denpasar dan sekitar. Laguné saya ngaé itu tahun 1987. 1987. Ah, boko pekidiang laguné pidan mesti kanggoang ini bin gending. Gending di Bungkul Pandan nih. Iya, karena pidan tuh tahun tuh sampai tahun 90 sin Pasih Sanur tuh Pandan makejang. Jadi salah satu tempat favorit untuk orang berpacaran di Denpasar, Sanur dan sekitarnya. Kalau Joni memang di Denpasar, kalau Bapak di Kusamba. Yes, di pantai, iya. Di Pura Segara. Ulang. Pura Segara di pantainya juga mesti Pandan. Bapak sekoné ngigel di Bungkul Pandan ini ngoyo. Mesti Bapak gending-gending. Gending-gending. Ingat lo di Bungkul Pandané. Sing di Bungkul Pandané. Di Jawa pokoknya. Di Bungkul Pandané. Nah, kali di Bungkul Pandané, ngeleklek Bungkul Pandan ama. Mara iraga sing, Bang, ngomong jorok-jorok. Aduh, sing. Jadi iya dadi mara iya ngelah gumi ya. Lah, sing ya, anu kedok nak sedang bedik-bedik. Yuk. Di Bungkul. Lo, ingat lo juga sepidan. Mau balik bulan ngajak beli di Pantai Kusamba. Di Pantai Sanur. Ini Kusamba, ini Sanur nih. Garang lagu iraga pedadua. Pedadua. Oh, oh, oh. Pedadua. Lo, ingat lo di Bungkul Pandané. Lo dadi jangé. Enak lo pokoknya tuh. Beli ditu dadi kecap. Beli sing madaya. Jani iluh gelahang anak. Niki harus nyanyi bareng, pengkeren ya. Siap? Ngapung beli nekung iluh. Suba maarah lulas carya ngalahin beli. Di pidan lo masak, nanging ngisengin, jani lo manis, wala ngemanasin. Picuan. Juara satu. But bisa mengikuti reggae. Dan pidan Joni Agung akan berangkat, nomor telepon aturin ida, berangkat Anda ke sana. Naik pesawat, bayar sendiri. Itu yang saya nyak urus angko gitu. Yang tuh bayar sewan kapal, ngamah sing ngidang. Ngidang ngamah. Ngidang. Ajak ke kapal. Bukan dan? Ke ditu orin mumurung hebat aku. Adi kadi bang mumurung hebat aku. Naik sanggah. Wah. Jam genep, anu. Ngaé pura batako ngaé sanggah, genep kan itu. Ngaé genténg. Mara takonan, "Gus, Gus, ulian magamel babak lima, tan ulian ngisiang tambah ngaé luluh." Aduh. Kemu aja ke kapal Sempidi. Da ajaka kemu. Niki yang bebang seka gong magamel, da ajaka ke kapal Sempidi. Iya, ya. Semeton tiang di kapal Sempidi, rusak nika. Sanggah né ada kok. Apa itu? Betara Hyang Guru ada kok. Ada cara yang api jam tu jam. Betara Hyang Guru né pisaga bangun beli. Woi, patuh cara di Buleleng. Di Buleleng? Woi, né meli sanggah. Bos meli sanggah, man sanggah. Man, langsung Batara né. Apa dah? Nah, uling Buleleng meli sanggah. Ini mesti Betara né, kan? Nah, uling Buleleng meli sanggah ke kapal, demen atin péné mara luung demen ati. Ana aké demen ati, aké né meli dini, wih, jawan ati né. Meli sanggah langsung man Batara né. Oh, Batara né pas ngelék-lék kadén Betara né. Ada namanya Buleleng, pada beda, punya kak masing-masing. Demen cang foto jak sih. Nah, jadi tepuk tangan sekali lagi siapa yang mau foto niki? Zaman old, zaman now. Pada sini minta fotonya satu, dia jadi mau pamit. Mangkin, duaning sampun ledangan ring pamedek sareng sami. Oke, dumun. Menawi Bapak yang lagi matur-atur nih. Cian nunas nasi, atur-atur, balik matur-atur. Sapasira gumanti semeton titiang saking Kangin utawi saking riki semetonan kedatuan sane durung ajeng durusang kekeluarga. Mas, apa kaoren mara lo? Iraga ajak dua. Oh, kéto, mara. Ampura, ampura ajeng, ampura ajeng. Batal, batal. Ida dané suba tuni. Bukan, kan dia tanya, mbahné mara, oh, kang ngaturin ida dané. Di samping kadang, mangkin. Oke, dan, inggih. Atur, atur. Ledang ampurayang titiang ring pamedek sareng sami dari ring Gusti titiang, namo budaya, daban Gusti, penematuran titiang. Atur titiang sane wau menawi itu napi aturan titiang mungguing sesolahan, mungguing gending-gending, tembang-tembang, tan manut ring kayun titiang. Petruk sareng Joni Agung nglungsur pangampura. Pangampura banget. Oh. Duaning menawi te sane pacang masolah galahé sane mangkin. Durusang, durusang, durusang. Suwun medal mangke, suwun medal, durusang, durusang, durusang. Om Santi Santi Om. Om Santi Santi Om. Om Santi Santi Om. Gedenan, gedenan, nah. Amat.